تا حالا توی بازی ورلد آف وارکرفت به نکات عجیب غریب و پشمریزون توجه کردید؟ چیزایی که واقعا عادی نیست. امروز توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ یه سری NPC ها، یه سری از قسمت هایی که توی بازی واقعا با عقل جور در نمیان و من شرطی بندم که تا حالا شما ندیدیدش یا بهش توجه نکردید. یه ویدیو داریم از کانال والتی که کلا سبک کانالش شکلیه، در مورد ورلد آف وارکرفت میاد مثلا 10 تا از پوینتلس ترین نقاط توی ورلد آف وارکرفت نشون میده یا چیزای این شکلی. امروز ویدیوش اینه: The World Game Models of World of Warcraft، عجیب ترین مدل های گیم ورلد آف وارکرفت. And wondered why does this look so حاجی what the fuck is this؟ چرا این شکلیه؟ میگه چرا این شکلیه؟ bizarre. There are so many game حاجی این اصلا بتل پته چرا این شکلی گوش نداره؟ models in World of Warcraft that there's going to be some models that don't quite hit the mark and kind of یه عالمه مدل‌های مختلف تو ورلد آف وارکرفت هست که واقعا با عقل جور در نمیاد. مثلا این بیبی گوبلینه. حاجی چرا بیبی گوبلینا اینقدر ترسناکن؟ از این شب میاد تو خوابتون خدا وکیلی. چرا بلیزارد بیبی گوبلینا رو اینجوری طراحی کرده؟ look out of place. And I think, you know, we've seen this throughout many iterations of WoW that there are some models. حاجی این NPC رو من تا حالا ندیدم. من تا حالا NPC اینقدر توپل مپل و شاق ندیده بودم. that definitely stand out from the crowd and yeah, I would say are quite strange. A good example are these cannonballs which I believe are میگه از یک مثال خوب ما از این کانون بالا شروع میکنیم که اصلا دایره نیستن، مربعی ان انگار و اصلا معلوم نیست اینجا چیکار میکنن. in retail WoW to this day. As you can see there's basically no میگه هنوز تو ریتیل وو هم اگه برید اینا رو پیدا میکنید. polygons on these cannonballs and حاجی مربعی هم میبینید، پنزلی ان حاجی، اصلا دایره نیستن. it is such a bad texture. It's like a gradient that goes from like light to dark. I gotta imagine they designed this model in really early days of WoW's development. میگه میدونم که اینو روزهای اولی که ورلد آف وارکرفت اومد طراحی کردم ولی چرا هنوز تو بازیه؟ But for whatever reason they're still in the game today. Another strange WoW model in the game is babies in general. میگه یه چیزی دیگه که کلا تو ورلد آف وارکرفت خیلی فریکی و عجیبه، بچه‌هان. کلا بچه‌ها رو بد طراحی کردن. این یه بچه تاورنه. واقعا عجیب طراحی شده. Blizzard seems to be ترسناکه really یه bad at سریاشون designing babies. I don't quite know why. این قسمت هم که نه میدونید یا نه، باز دوره داستان ترسناکی پشت این قسمتی که داره نشون میده، فوتیج نشون میده. یه قسمتیه توی ازروسه که یه جادوگری کلی بچه رو اونجا داره بزرگ میکنه که اصلا مشخص نیست با این بچه‌ها داره چیکار میکنه. And it's kind of the same with children, but more specifically with babies and WoW. A lot of them have this very strange design. بیبی تاورن خوبه، گوگلیه. Their art style بیبی وید الف این چرا انقدر ترسناکه حاجی؟ واو شبیه جن میمونه. just looks very uncanny. Like it doesn't really fit in with the rest of حاجی بیبی نومه، بیبی وید الف، بیبی اورک، اون چیه؟ WoW, and the proportions are very bizarre. And some of them just have این چرا انقدر ابرو داره؟ بیبی دورفه. features that just you wouldn't expect a baby to have. Look at those eyebrows. I don't know ابروها رو نگاه کن. why, but Blizzard just seems to have a very strange idea of what babies look like. But hey, میگه بلیزارد واقعا ایده‌ای در مورد این نداره که بچه‌ها چجوری باید باشه there قیافشون. you go. Before the Burning Crusade, Blizzard had these high elves running around. قبل از اینکه برنینگ کروزید بیاد یه سری NPC های الف توی بازی بود. Game, and these were لوچمودان اگه اشتباه نکنم اینجا لوچمودان. very limited. Like they once میگه خیلی هم تعدادشون کم بود تو بازی. too many, but as you can see, the حاجی what the fuck این چرا قیافش این شکلیه؟ این پیره یا جوونه؟ models are very outdated, very strange looking, and some just یه سرشون قیافشون واقعا عجیب غریبه. have face textures that were taken from night elves, but with a شبیه این چیاست دو جنسان حاجی. albino skin to it. These models are حاجی واقعا شبیه دو جنسان. kind of unique and interesting to say the least, especially considering that you don't see them too often. Another model in WoW that you don't really see anymore is the یه مدل یکی دیگه توی ورلد آف وارکرفت نمیبینیمش. Defias Watchman. The دفیاس واچمنان. این دفیاس واچمنان که توی آن دانجن دد ماینن و خب چیز عجیب غریبی در موردشون وجود داره. Defias Watchman is this unique human model. It's noticeably more skinny compared to the regular human models. میگه که There may چی؟ be other
NPCs in the game. میگه این NPC رو اگرش دقت کنید یک هیومن مدلی که با بقیه هیومن ها واقعا فرق میکنه، خیلی لاغرتر از بقیه‌شون. راست میگه چقدر لاغره، من تا توجه نکرده بودم. Share this model, but it's most noteworthy in the dead mines. It's actually quite a cool looking model, I must say, and I think in میگه به نظر من این خیلی باحاله حاجی. بعد مثل اینکه تغییرش دادن، این سمت چپی مدل قدیمی، سمت راستی مدل جدیدی که اضافه شده و چاق‌ترش کردن. به نظر من سمت چپی خیلی باحال‌تر بود. مثلا چرا مدل چرا همه هیومنا تو ورلد اف وارکرافت انقدر گندن؟ مدل لاغر خیلی باحال بود که. This got changed and it got beefed up. رید با این چنجش بلیزارد. A more updated version. You know, now it's got more polygons and such. I think the classic Defias Watchman model. این هم داره میگه به نظر من دفیاس کلاسیک قشنگتر بود. It's a really cool look. It's kind of interesting to نگاه کنید بچه بغل یک هیومن عادی این چقدر لاغرتره. see what humans would ولی look like باحالتره خداییش. if they didn't have these bulky, you know, crazy muscular proportions that we Okay. got in the official release. But for whatever reason, these skinny, agile-looking humans were still put in the game. I kind of like this guy. I think he looks pretty damn cool. یه جورایی یه جورایی این NPC دوستش دارم، خیلی باحاله، شبیه روگه دیگه. Like this guy screams rogue. Like you look at this guy and he has این داشتمون داد میزنه که من روگم. a roguish build. There's a unique thing in Chinese WoW where a lot of the undead models have shit. توی چین کلا با استخون و نشون دادن استخون و بون مشکل دارن. خب حالت فرهنگشونه، سنتشونه چیه نمیدونم. واسه همین نسخه چینی ورلد اف وارکرافت کلا استخونا رو سانسور کرده. تا کن این سمت چپیه، همین مدل سمت راستی نگاه کن کلا استخوناش سانسور شده. خب to have their models edited to remove bones, which is a bit tricky when there's so much undead in the game. But hey, یه خب وقت این همه آندد که تو بازی کلا یه جور دیگه طراحی میشه. they basically just transformed a lot of the undead that have like ribs or flesh showing to basically just be این چرا این شکلیه؟ شکمش سالمه. عجب، ما تا ندیدیم شکم این دل رودش بیرون نباشه. these pale human creatures, so to speak. Now it's این چرا این شکلیه؟ این یه اسکلتی بوده که تبدیلش کردن به آدم و چقدر لاغر شده. funny to look at this guy and you may be wondering why does it look so strange, and this is a good example of how this turns out. دیگه هرچی اسکلت بوده تبدیل به آدم A شده. very strange model indeed این چرا that you خنده داره؟ only see if you're playing the Chinese version of the game. So classic WoW pets are also pretty strange. میگه پتای کلاسیک هم خیلی عجیب غریبه. Notably for the fact that they basically have no polygons. The amount of polygons that you can count in the prairie dog, for example, you can basically count on one hand. It is funny to look at some of the early pets that Blizzard made for the game, just in how basic the artwork was. Another میگه پتا رو اولیه رو که نگاه میکنید پشماتون میریزه که چقدر ساده و سیمپل بود و اصلا جزئیات نداشت. very strange model in the game is goblin children. وای اینو با چقدر ترسناکه. میگه یکی از عجیب ترین مدلای توی بازی بچه گوبلینان. اینا چرا این شکلی هن حاجی؟ واقعا ترسناکه. این اصلا خودش میتونه ایده یه فیلم ترسناک باشه. این قیافه که داریم میبینیم حاجی، قیافش این شکلیه که شب میام با چاقو میزنم تو سرت، خرت و میجوام. چرا این شکلیه؟ انگار روح دیده، انگار خودش جنه. I don't know why, but Blizzard for some reason designed goblin children to be one of the چقدر ترسناکه. most disturbing looking creatures imaginable. میگه یکی از عجیب غریب و وحشتناک ترین قیافه هایی که شما تو ورلد اف وارکرافت میبینی قیافه بیبی گوبلیناست. I don't know why. I know goblins are kind of strange. حاجی گوبلینه که بزرگه خب قیافش اوکیه. میگه کلا میدونم که گوبلینای کلا موجودات عجیب غریبی هستن. In the game, but man, the وای children چقدر of ترسناکه بیبی goblins گوبلینه. are just. It looks like they've seen a ghost. They میگه just انگار روح دیدن. have like this crazy like wide-eye expression, like they are going to kill someone. It's just very میگه قیافشون جوریه که انگار میخوان یکی رو بکشن. واقعا very disconcerting. You know Blizzard, they're very weird with babies and children. میگه کلا بلیزارد با طراحی بچه‌ها و بیبی‌ها خیلی بده و خیلی مشکل داره. Like they're very bad at this. They have a very unique idea of what they look like. Goblin children are واجی من واقعا با این سن دارم میترسم از a good قیافه example چیه. of this. If you enjoyed this video, chances are you'll enjoy my video on the largest zone in WoW. اوکی میگه میتونید ویدیوی بزرگترین زون منم ببینید که بزرگترین زون تو ورلد اف وارکرافت کدومه.
با اختلاف حاجی عجیب غریب و وردترین چیزی که توی ورلد اف وارکرافت وجود داره بیبی گوبلینه. نظرتون تو بخش کامنت واسم بنویسید.